Ҫул тӑвассипе, шыв кӗртессипе, больница ҫуртне юсассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене республикӑра пурӑнакансем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев вӗсемпе Раҫҫей Президенчӗн йышӑну пӳлӗмӗнче тӗл пулчӗ. Республика ертӳҫипе курса калаҫма Алевтина Михайлова Патӑрьелӗнчен ятарласа килнӗ. Кӗҫӗн классен учителӗ шкулта ачасем валли хушма вырӑнсем йӗркелес ыйтупа ҫитнӗ. Пирӗн шкулта кӑҫал ачасен йышӗ питӗ нумай пулнипе иккӗмӗш смена уҫӑлчӗ. Ҫавӑнпа та ачасене вӑл йывӑр, ашшӗ-амӑшӗсене те йывӑр. Тахҫан илтнӗччӗ, пирӗн Патӑрьелӗнче тахҫан ача сачӗ пулнӑ ҫурта шкула параҫҫӗ тенине. Вот эпир ашшӗ-амӑшӗсен ашшӗ-амӑшӗсем те, учительсем те пурте сире ыйтасшӑн ҫав ҫурта юсаса кӗҫӗн классем валли уйрӑм ҫурт тума вӗренмелли пулмасть-ши тесе. Михаил Игнатьев ыйтӑва вӗренӗве аталантармалли республика программи пулӑшнипе татса парасса пӗлтерчӗ. Вырӑнти пуҫлӑхсем ку тӗлӗшпе ӗҫлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Йӗркеллӗ пулсан укҫи-тенкине пӗр кунта уйӑрнӑ, темиҫе миллион та ҫитмест. Утмӑлта пӗр миллион та 500 пин тенкӗ тесе каласшӑн. Район хӑйӗн укҫине парасшӑн, эпир хамӑр республикӑран основной суммине панӑ. Вот йӗркеллӗ веҫ пӗр пӑтӑрмахсӑр тӗрӗс-тӗкел ӗҫ пулса пычӗ таки, кӑҫал эпир ӑна туса пӗтермелле. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакан Николай Васильев Хурапха ялне шыв хӑҫан кӗртессипе кӑсӑкланчӗ. Ӑна та ырӑ хыпар пӗлтерчӗҫ. Яла аталантармалли программӑпа унта виҫӗ ҫухрӑма яхӑн шыв пӑрӑхӗ хумалла, башня лартмалла. Ҫак тӗллевпе 8 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Шывӗ те пулмалла, ҫулӗ те пулмалла. Ӑнланма тӗрӗс ыйтасшӑн, вӗсем пурӑнакан ҫынсем 100 ҫынтан та кая. Вот вӗсене валли Михаил 8 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрса шыв пӑрӑхӗ туса памалла. Мӗншӗн тесен шыв пахалӑхӗнчен килет ҫыннӑн сывлӑхӗ. Ҫавӑн пекех тӗлпулура Улатӑрти больницӑна юсасси пирки сӑмах пычӗ. Ӑна валли республика бюджетӗнче 18 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫалхи чӳк уйӑхӗччен хирурги, терапи корпусӗсене тата поликлиникӑна ҫӗнетмелле. Етӗрне хулипе Стрелецки ялне ҫыхӑнтаракан ҫулпа ҫӳреме вара тротуар кирлӗ. Ку ыйтӑва та Михаил Игнатьев ҫывӑх вӑхӑтра татса пама шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Храмкина, Никита Углев.